Ingon sila, the company we keep can either make or break us. But usahay, nasudya po ni-identify kung kinsa ang mga toxic friends sa atong life. Mga friends na di na dapat nimo tagdon kay lagi toxic. Pero saan mo pagkahibaw if a friend is worth keeping? Or dapat na judbuyan? Here's 5 types of friends na dapat nimo likayan. Number 1, ang friend na hugawan. Muna sila ang mga friends na di kabaw mga regular. Hoy, Belinda! Unsa man Junalu? Kibaw ko sa sudaan ganina. Sige daw, unsa man? Kamunggay! Diha ka na sayo. Kay gahapon pa to! Hit the quad, hit the quad, hit the quad, hit the quad. Ikaduha, ang friend na di kabaw makontento, kay lagi perfectionist. Huy, Junalu, Snapchat! Smile! Murag lain lagi mo smile, Junalu. Okay haman good. Na oy, di ko ganahan otro. Smile! Lain dyan mong smile. Ha? Nganong lahi? Medyo hiwi mong baba. Di pa tayo kabi. Okay haman good. Basta oy, di ko ganahan otro. Smile! Shit, maura man Japon. Di ko ni-upload. Oy, hiwig baba. Ikatulo, ang friend na di kay bawa mo tago og sekreto. Ang tabian. Huy, Junalu. Unsa man, Belinda? Nakoy check ka, pero ayaw saba. O lagi. Promise. Kadumdum ka atong 50th birthday ni Madam Ceci? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hoy Belinda, bahol lagi utot. Junalu, basin pan ko sa nasudan. Dili oy, utot man jud na. Pan ko sa lagi ng sudan. Oo, ako to. Pagna ko palagi. Di jud to panos nga sudaan. Utot jud to. Yobiya sabat Junalu ha? O lagi. Promise. Pinky swear? Pinky swear. Nangaunta, mangutot ka. Pwede dyan na. At least ako, loud but proud. Di awat sa uban. Silent but violent. Kinsa naman pasabot? Kadumdum ka to imong 50th birthday? Katong buhok panos nga sudaan? Oo, ngano? Si Belinda to, nakautot. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tag-an ko pa. O kasagara friend na tabian? Di ba kera? Okay ba, bitaw pa? Hala po si Belinda, buhong ilok, buhong baba. Junalu! Hiwig baba! Hiwig baba! And last but not the least, ang friend na kawatan. Let's say, Belinda, nawala akong napkin. Junalu, wa mong guni mo gihatagan og importansya, mao nang mawala. Kung mawawala ka, hindi ko makakaya. Tagam lagi, libakira man. Hiwig baba! Hiwig baba! Friends can be toxic in different ways. But regardless sa klase sa negativity na ilang mahatag nimo, dapat kibaw jud ka kung kinsa ang dapat likayan. However, the very thing na importante in any type of friendship is dili ang pag-enjoy sa similarities, but ang pag-honor o pag-accept sa differences. Still, you know what they say. It is better to have an enemy who honestly says they hate you than to have a friend who's putting you down secretly. O diba? Di jud lagi pwede mahuman ang video kung wala English na pwede i-status. Don't
forget to give this video a massive thumbs up, tag your real friends, and if you're brave enough, tag na lang po rin yung mga friends na inani. Ako si Jomi Hospital, nagatuo, na sa kalipay gusubanan, kanuning dumduman ang kinabuhi, madalarag smile.